Hello, azarüti. Good morning. Anyang yatsa. Nührü apüm Tsingrangba amüi achomang la te tsü lile ko longtire. Chünyangsü khutiba nührü apüm khüde khüde palu mütüm la liro nührü apüm te Tsingrangba amüi salam seyo shichere. Chünyang ihsa hila lockdown tikehnü roba, media khunü YouTube khyonü Sunday school class khyonü roba. Chünyang tashila bakeba khütuba bari hiro akongunü tsünü khyonü royale. Ko ate tashila nührünü hiro Tsingrangba yusi atsa yukhi papa lanü, topic papa lanü yuchinü nyichonü müwangunü yale. Hütsütma ko crafts nguchi minü alang alang nyichonü te amüwangunü tsiyale ko longtire. Chünyang hila ihnü nührü te changdang iba tsü Tsingrangba yocho münyirü, atau yocho münyirü azarü khüdu tsü akang la tu tikehro, khüta liro, abi khunü, abi kukhi, abi yo society la koto ako müngu chongcha alongri nguro. Hütsü yo yukheh khüdu ihsa Bible chai chakehnü ikya nyichosoh ngire. Ihsa nila akhutiba Samuel akhi anyila khinü chokhang hila yukheh la Eli kukhi yo yukheh ngure. Eli ko liba tsü paper khüdu thsacho, priest khüdu thsacho. Abinü abi akang ayung nguchiba bekhyah la Tsingrangba jingri tronü ko abi nguchiti apüm akongunü atsauba lanü amüwangunü tsinü licho. Ko abi tsü atsurü adrong licho. Atsurüti tsü yocho münyirü khüdu thsacho. Atau yocho münyirü, Tsingrangba jingri mütrarü, arüh tsangicho thsa, arüh vangecho wo khengecho khyonü nguchinü atau khang longri sohnü Tsingrangba mükünyang sohnü ronü licho. Hütsü du mah ba arühnü limihrünü müyurünü Tsingrangba mübünungba kanglungrü atsa atsa, tsuyongnung atsa atsa amübükuh hirosohsü. Hütsüsü arühnü khyonü hüta arühnü Tsingrangba khehla müwüsohnü arühnü Tsingrangba khyang mükünyang sohnü ta linü rocho. Hütsünü nyümong khüdu Tsingrangba-nü arüh khyang chokwe chola khüdu sohcho. Au tashila müwanung atsauba khyonü royaba tsü Tsingrangba-nü tsü khümi pehjücho. Arüh tsurü khyang la hütsü müchaba aparü khüdu khyang arüh yo shulüm amüwa tsü aparü khyang chopehjüba ihsa nila yukheh la tsünü yuchire, nyichore. Hütsünü chünyang hila nührü te yongiba tsü azarüti atau yocho nyinü ling, Tsingrangba jingri tronü ling, ataunü tu thalaro hütsüla nührü linung mükam, ko nührünü lede Sunday school lanü hiro Tsingrangba yukheh atsauba yuchinü Tsingrangba yocho nyinü lirü amüwanung khüto yoba hütsürü nührünü yuchinü lile, nyichonü lile, hütsürosü Tsingrangba yocho nyinü atau yocho la nguchinü ataunü nguchi atsau nguchicho la chakehnü alau atsau nguchinü amüwanung khyünungba mükapnung. Lede nührünü Bible verse nührünü müdhenü liba, yuchinü liba, Ephesians chapter 6 verse 1 and 2 hütsü lümkehnü hütsü chakehnü nguchikonü Tsingrangba yo amüwa khyünü atsauba la nguchinung mah. Khürüla atau yocho münyinü atau yo atau khyang longri sohnü atau chunü licho chai chakehnü amükhiu nguchi, amütsa nguchi, amünyi khyangyoba nguchi tu nguchinü hütsürosü akang la ako müngunü khutsiba ihrünü ihsanü adrong ngunü lile. Hütsünü atsauba nguchinung atau yocho nyi Tsingrangba jingri trokonü atsauba nguchikonü amüwa khyünungba ihsa apüm mükapnung nührü te kihchire. Achangka tsü chakang hiba lockdown tikehnü roba Sunday school du mah banü hirosü nührü school minü online classes la tu continuously khyonü royale. Ko online class la khenge chakang te November 10 la nührü final exam tikehnung. Ko online class lanü khenge final exam ti lasü tsünü müsichonü khikonü result atsa nguko Tsingrangba nengse la nohlüm amüla khyüngo ko nührü te kihchinü hilanü yu zikare. Anyisirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Achangka te hila nührü shangrü Miss Lilium abi khunü kihchacho yuchinung. Your strength is found at the end of my road. Until this race is won, I will stand my ground. Where hope can be found, I will stand my ground. Where hope can be found. Oh, oh Lord, oh Lord, I know you hear my cry. Your love is lifting me above all the lies. No matter what I face, this I know in time. You'll take all that is wrong and make it right. You'll take all that is wrong and make it right. Your strength is found at the end of my road. Your grace reaches to the hurting. So by the tears and the questioning why, I will stand my ground where hope can be found. I will stand my ground where hope can be found. Oh, oh Lord, oh Lord, I know you hear my cry. Your love is lifting me above all the lies. No matter what I face, this I know in time. You'll take all that is wrong and make it right. You'll take all that is wrong and make it right. I will stand my ground where hope can be found. I will stand my ground where hope can be found.